皆さんおはようございます。ステイトオブプレイ日本をご覧いただきありがとうございます。本日 MC を務めます梶裕貴です。今回はステイトオブプレイの特別編として日本やアジア初のゲームにスポットを当ててお届けします。大人気シリーズの最新作から個性豊かなインディータイトルまで最新情報をたっぷりご紹介します。ドラゴンクエスト7リイマジンドからスタートです。We made a promise to solve the world's mysteries, didn't we? I know I'd regret missing out on the fun far more than any bother we might get ourselves into. I haven't thought about it really. I should try doing all the things that humans do. To find my own purpose, something only I can do. Did he prevail? Doth he yet rule over this realm? Yeah, this looks really good. This is the stuff! You and me battling side by side again. Flame Splitter! There's no time to waste. Here's to one last adventure. このドールルックと呼ばれるグラフィック素敵ですね。そして再構築されたシナリオには大人になったキーファが。どのような物語が待ち受けているのかお楽しみに。さて続いてはちょっと穏やかな気持ちになれる2作品から発売日の発表です。 That better? Is it better? インコンビニワンストアメニーストーリーズはささやかな日常を描く心温まる物語。プレイヤーは小さな町のコンビニ店員となり棚に商品を並べたり、顔なじみのお客さんと交流したりしながら選択を通じて物語を紡いでいきます。心地のいい効果音で Working Simulator, ガ the チャ game. やコレクションといった遊び心のある要素でお楽しみいただけます。インコンビニワンストア Lawson Convenience Store, the game. 2026年4月発売です。コーヒートーク東京は東京の小さなカフェを舞台にしたノベルアドベンチャーゲーム。プレイヤーはバリスタとなり心温まる一杯を入れてお客様の声に耳を傾けます。人間はもちろん雪女やカッパなど日本の妖怪の末裔たちもカフェを訪れ悩みや喜びを語り合います。コーヒートーク東京は2026 Yeah, that was 7 Remake Reimagined. They've announced that before, but every time they show it, it just looks so good. 続いてのゲームはおや急に静かになった気がし What ま is せんか。 this? なんだか寒気も。 What is this? さまざまな社会問題に切り込む人気ホラーシリーズブロークンロアから2作品が登場。1作目はブロークンロアアンフォロー。 SNS の暗い影に焦点を当てた I don't know anything about 視 this. 点のホラーゲーム。見知らぬ不気味な I don't know anything about this 脱出する title. ため過去のトラウマや亡霊たちに追い詰められながらスマートフォン It looks pretty crazy, 出口 though. を探していきます。ブロークンロアアンフォローは Oh my god. 2026年1月16日発売です。 This looks terrifying. さらに本日はシリーズ最新作ブロークンロアアセンドを初公開。シリーズおなじみの一人称視点のサバイバルホラーにクライミング要素が加わりました。 What on earth? Oh, it's first person. Oh, I would get so sick playing this game. 主人公のレンとユイは動画配信サイトでの名声を求め危険を顧みずに東京タワー Oh に挑みま wow. す。 This looks そこで2人 really を待ち受ける awesome. のは妖怪六六首ブロークンロア The ア terrifying センドは yokai. 2026 The 年 terrifying 夏 demons. 発売予定です。 Oh man.
That looks so crazy. So this is Minakami Village. A ritual so forbidden that speaking of it is taboo. And a place that must never be seen. Huh. If I could capture it with a camera obscura. Oh man, this remake looks so good. If you can get out of the village, you'll be able to escape your fate. Don't let go. Together. This is gonna go really hard. The twins, where are they? The ritual. Yeah, there's a little bit of intermission when they want to change the tone. That's how you do these. Like a lot of times, the companies do these presentations and they don't hit right because there's no flow. Like they paused and went back to the host when they want to change the vibe to horror, and they'll go back when they want to change it to something else. We'll be together. Forever. Yeah, man. This Fatal Frame 2 remake looks amazing. This looks better than the first time they showed it a few months ago. Shall we begin? Or the last time they showed it a few months ago. Loading up for spring. 本日は光栄テクモゲームスよりゼロ赤い蝶リメイクディレクターの柴田さんにお越しいただきました。柴田さん、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。 Make sure to throw a like on the video. I appreciate it. All of you all are helping the channel out with those likes. Much appreciated. リメイクということなんですけれども、 All four of you. トレーラーを拝見して恐ろしさがさらにパワーアップしていたように感じるんですが、そちら何か秘密はあるんでしょうか。はい、ありがとうございます。まあ光と影ですね。ホラーにとって重要なところについてはすごくこだわってライティングして、 Oh yeah, man, this looks so good. バランスを追求しています。 Oh, またその I lost one like. 肌の質感、透明感。 Sorry if you didn't like that. ものの感じですよね。もうリアルに表現しました。チーム忍者のアクションディレクターも参加していますので、バトルも楽しんでいただきたいです。幽霊がだんだん怖いものが近づいてくるのをじっくり見ながら、ギリギリで撮影するっていう怖さ、ゲームシステムはのいいところ Okay, I'm right on time. I was thinking I was a little bit behind, so I looked at my phone. It's right on time. It's right on time. またこのフィルター、カメラのフィルターがあると思うんですけど、それを切り替えると見え方が変わっていってですね、音量に対してさまざまな効果があります。その戦闘でも探索でも特徴的な効果がありますので、状況に応じて切り替えながら使ってゲームを進めていきます。I really want to play this. Hopefully my backlog is cleared up by March. I really want to play this game. 解禁という嬉しいニュースがありましたが、他にも新情報をご用意いただいたんですよね。はい。実は Digital Deluxe Edition も Yeah, man, like the first Fatal Frame on PS2 was super scary, man. It was like a really psychological horror type game. It was really good. 予約特典も各種ご用意しておりますので、皆さんぜひチェックしてみてください。発売が待ち遠しいですね。柴田さん、本日はお忙しい中ありがとうございました。ゼロ赤い蝶リメイクは2026年3月12日発売予定です。Crimson no Butterfly. I like the scared cat. そして光栄テクモゲームスからもう一つ発表があります。こちらの映像を One more ご覧 announcement. ください。 Let's have a look at the trailer. Is this going to be a new game? It was during what I believed would be my final battle that you appeared before me. Okay. Yo, the crowds looked insane in that shot. The crowds of enemies look insane. Fly by my side. For together, we shall seize a new age of peace with our own hands. Yo, this looks really good. I know they've mentioned this before, but something about the shots of the crowds there looked really good. Like the AI was really going nuts.
Dude, Dynasty Warriors was one of the top franchises in the PS2 放 era. 送したステイトオブプレイではグランツーリスモシリーズの生みの親山内和則さんからグランツーリスモ7の大型アップデート Gran Turismo 7 update 年末に配信されると発表がありました。 Spec 本日 3 は山内さんから追加のお知らせが届いてい follow ま up す。 announcement. Yeah, this is moving right along. This is a really well produced state of play. This is moving right along. We're only 12 minutes in. We got 28 minutes left, folks. You like the look of this game, Shadowstar? 山内和則さん、ありがとうございました。 And they didn't linger on it for 5パワーパック minutes. でのリアルレーシングにご期待ください。さあ、どんどん参りましょう。 Let's keep things rolling. This 記 is a 録と再生 good で道を切 production. り開く新感覚レコードパズルアクションモーションレック。移動する、ジャンプする、そして動きの Oh, 軌 this 跡を記録 looks して cool. 再 This 生 looks like an old Game 一 Boy 見進 game. めそうにない道も記録した動きを別の場所で再生すれば必ず突破できる。多彩なギミックを駆使して荒廃したステージを探索し機械に支配された世界の謎を解き明かしましょう。モーションレックは This looks like just like an old school 2026 NES 発売で game. す。武教 RPG ワンダリングソードすべての DLC を同梱した完全版がバージョンアップされてプレイステーション5に Oh, 登場。 wow. ピクセル The アート whole で描かれ thing. る古代の中国を舞台にしたオープンワールド RPG。主人公は英雄を夢見て旅に出ます。これこそが Dude, 俺が歩むべき道だ。プレイヤーの選択によって変わる20種類のエンディング、 20 different 戦略もアクションも楽 endings. しめる What? 2種類の戦闘モード、そして新たに日本人キャストによる日本語フルボイスを実装。 This looks great. 共にあるなら Again, this is companies just being like, hey, people love these games. 2026年5月28日発売です。 Yeah, I'm not like blinded out by the light. 愛ソムニウムファイルシリーズ最新作伊達要は眠らないフロム愛ソムニウムファイルがプレイステーション5とプレイステーション4に登場。特殊捜査官伊達要と彼の火種に埋め込まれた AI 相棒がさらわれたネットアイドルイリスの行方を追います。調査を進める捜査パート、真相心理を探るソムニウムパート、そして新たに追加された脱出パート、3つのパートを行き交い事件の真相に迫ります。プレイステーション5向けに進化したグラフィックで緊迫した物語が展開されます。伊達要は眠 Like, らない。 this is how they need to do these from now on. It's 2026 not too 年 much. 2月26日発売で It's す。 not overproduced. あの伝説のゲ They're ーム getting が right to it. 20年ぶりにプレイステーションに帰ってきます。日本ゲーム大賞2025優秀賞も受賞した首都高バトルがついに復活。首都環状を舞台にカスタムした自分だけのマシンで400人以上のライバルと戦い新時代の頂点を I 目 have a 指 feeling す。 we're gonna get something cool. シリーズ独自の SP I have a バトル feeling we're は gonna get something very ドライバ cool ー to の精 show. 神力を数値化したスピリット I've got a good ポイントを競り合う feeling. I've got a good 戦い feeling. 速さも They're 重要 really ですが they're really pounding ライ through バル this との stuff. 心理戦こそが勝負を決める鍵となります。首都高バトルは2026年 I feel like we just did 2月26 10 minutes of showcase and we only did 5. パズル、RPG、推理アドベンチャー、そしてレースゲームまでバリエーションが豊かでしたね。さて、ここからはバンダイナムコエンターテインメントから DLC のお知らせです。Okay, here we go. What we 塊 got? 魂シリーズ最 Okay. 新作「ワンスアポンは塊魂」に2つの新 DLC が登場。第1弾「塊魂ダンスダンスリミックスパック」、第2弾「塊魂ネオリミックスパック」。 This game is so 5つ weird. の新しいリミックス BGM と10個の衣装アイテムをそれぞれ収録。 I think I played the second Katamari game 特別な衣装 long アイテム time を ago. 全員にプレゼント。 It was such 最 a 高の weird ビート game, と新しい man. スタイルで今年を締めくくろう。ソニック・ザ・ヘッジホッグがパックマンのパックマンワールド2リパックに登場します。ソニックならではのスピード感が味わえる新ステージに加えおなじみのギミックやキャラクターも登場します。さらにボス戦ではドクターエッグマンとの戦いが待ち Didn't they show this at the last showcase? Or maybe it was Summer Games Fest they showed this at? コラボレーションコンテンツはプレイステーション5とプレイステーション4で本日か Or ら like 配信開始。 Pac-Man Adventure or something like that? 先月
プレイステーション5で発売されたデジモンストーリータイムストレンジ Dude, ャー I シーズ have ンパ heard スの nothing DLC 第1弾追加デジモン but great things about this 1 game. アルタネイトディメンションがついに登 And I'm 場 not even a Digimon guy, but to the point where I'm like, do I need to play this 個性豊かな5体 game? のデジモンととある人物たちを巡る物語が I've heard 展開し nothing ま but す great stuff about this そ game. の思いに俺たちも応える DLC 第1弾追加デジモン&エピソードパック1アルタネイトディメンションはこの冬配信です。今年8月に発売された Super Robot Wars 1! DLC が登場します。 DLC1 では銀河旋風ブライガーザ・ビッグオーフートタンプ The Big O! 仮面ライダースカルの肖像の3作品が収録 Showtime! Oh my 3作 god. 品に関わる追加エリアミッションや追 Are 加プレ you イヤブル機体が楽しめます。 serious? スーパーロボット対戦 Y DLC1 は11月21日 They put the Big O in it. Are they gonna get Steve Bloom to voice him? Wow, that was cool. Showtime! Oh, the Big O was dope. 今何か聞こえませんでした？全国のハンターの皆さんに朗報です。モンスターハンターワイルズ無料タイトル Yeah, I ア was ッ gonna プデ say ート they'll 第4弾 definitely の have to have 配信 something 日 from が Monster Hunter in 12 here. 月16日に決定しました。このアップデートでは巨撃竜ゴグマジオス This が guy's 登場予定 great. です He's having fun さら doing に this. エンドコンテンツの拡充や季節イベント交わりの祭事も予定しています。12月16日から一狩り行こうぜ。続いてはソニックレーシングクロスワールドからの Sonic Racing アップデート情報です。Na na na na. Very catchy tune. Oh, SpongeBob. And dude, like, I'm fine with the abrupt cut there. They're like, just, ソニックレーシング we're gonna keep moving. DLC We gotta keep スポンジボブ moving. バックは11月20日に I 配信です。 love 続 the いてご breakneck 紹介する pace. のはアクションアドベンチャーネバーグレイブンザ・ウィッチ&ザ・カース新トレーラーの公開とさらに発売日もついに What 解 is 禁 this? です。 Oh, we're getting a little Metroidvania action here. Straight up Hollow Knight. This looks really awesome. So you can possess other creatures or whatever? Huh. This looks fun as hell. Give us a release date. Give us a release date for a localized version. Yo, man. It's also got like Mega Man X vibes to it. Like with the traversal. Heavy Mega Man X Ninja Gaiden vibes. Symphony of the Night vibes. March ネバー 5th. グレイブザ・ウィッチ&ザ・カース開 March 発責任 5th. 者酒井康臣さんにお越しいただきました。酒井さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。酒井さんトレーラーではゴーレムのような敵と戦っていたシーンがとても印象的だったんですけど、 Sure, remember. ボス Okay. 戦の魅力、そして What about what makes 他に these どんなボ battles スが great 登場 and す what るの other か教えていただ bosses け will ますか。 appear? はい。レーザー攻撃を繰り The 出していた golem with 巨 the 大な laser ゴーレム awaits は players 最 deep 初 into の the ダン first ジョン dungeon, the 遺跡のボスです。 ruins.
本作のボスはそれぞれ独 Each 自の boss 攻 of the 撃 game パターンや possesses unique 特殊なギミ attack ックを持っ patterns てい and て special 一 gimmicks. 筋縄ではいかないようになっています Nice, making them very far 例え from ば straightforward. 植物のボ For スは風を example, 使 the ったり botanical ドラ garden. ゴンのボス Okay, I は溶 can't 岩 read に it を fast 使 enough った out り loud. マリオネットのボスはプレイヤーが使う魔法と似た魔法を使います Huh. ボスによっては特定の敵への憑依が攻略の鍵になることもあります Possessing, yeah, that's what I thought she was doing, was possessing the ダンジョン内のプレイヤー評価 creatures. も毎回異なるためボスに繰り返し挑戦しても新鮮な緊張感を味わえると思います I like the leveling system, スタジオ the にお越し sphere くだ grid さりありが system. とうございました。 This looks wonderful. This looks great. お前が今いるこの場所は世界で唯一 DBS を搭載した実験室だ DBS 起動準備が整いました。3、2、1。アバターとは可能性の海からサルベージしたデータをもとに構築 What し is た this? 誰かの姿だラグナというのはお前がダイブの際に使用 Yo! アバターのうちの一つの名称だつまり可能性のかけらとは無数に分岐する僕たちの未来の一部ということかい世界を救うためには What is this? 君はドクターメルクリウスが何か隠していると思ってます Some of the character designs look like Guilty Gear, but it's not a fighting game. たとえアバターとリンクしていてもデータで構成された空間の中でお前は異物だ Yo, what is this? It looks like Strider on steroids. 可能性だ。ガンペやめてください黒な獣サルベージだ。そうだろう。私たちが What is this? あの記憶の正体 And when is it out? February 12th. Entropy Effect. Blaze Blue. Okay. ブレイブルーエントロピーエフェクト X は完全新作ストーリー。そしてシリー The ズ first character design they showed actually 黒金が参戦します in the game playing looked like something from Guilty Gear. どんどん行きましょう。続いて冒険心をくすぐるラインナップを一挙にご紹介です。 Man, they are really rolling here. 呪われた魔王デイモンと人間の子供が織りなす心温まる冒険活 The 劇 Blaze Blue デーモン game. ベイビー Yeah. 探索要素とツインスティックシューターの戦闘システムを融合させた新感覚のアクション RPG。 アイテムを集めレベルを上げて新たなスキルを習得し広大なステージを攻略しましょう。ステージはバラエティ豊かな敵やギミックがいっぱい。マシンガンやショットガンなど展開の武器を使って攻撃しましょう。魔王が赤ん坊を背負いながら戦いその絆が深まっていく物語も大きな見どころです。子連れ魔王の壮大な冒険の幕が上がります。デーモン&ベイビーは Why do all these games look way better than stuff they usually show at like the US State of Plays? ディスガイアシリーズのスタッフが手掛ける Disgaea? 完全新作 3D アクション RPG 狂乱魔カイズム。主人公は倒した敵を I was gonna say this is not a 共に戦うことができ tactical ます。 RPG. 強靭なドラゴンや妖艶なサキバスなど10魔の種類は全部で16種類。一緒に戦わせるのはもちろん武器に変えて強力な技を放つことも可能です。全ての力を使いこなし裏切り者から大切なプリンを取り戻しましょう。 Oh my God. 狂乱魔カイズムは2026年1月29日発売です。運命のトリガーはアンリアルエンジン5で開発された次世代のタクティカルヒーローシューターです。It's built in Unreal 5. 10 Okay. に加え新たにアタッカータイプのファリー、そしてディフェンダータイプのタタとその相棒ロボットビビが参戦します。分身を操り敵を翻弄するファリー、拠点を難攻不落の砦に変えていく奇才エンジニアのタタ。それぞれの個性的な能力を駆使してライバルを打ち Saving 破 the りま big しょう。 hitters for last. We haven't seen Square Enix. We haven't seen Capcom. We haven't seen really any of the big hitters from Japan. すべての戦闘が唯一無二の体験になること間違いなし。お気に入りのヒーローを見つけ新しい戦場で世界中のプレイヤーと競い合いましょう。
Had Tetris blocks in it. ちなみに私は運命のトリガーにて両院 Oh の my 声を担 god. 当しています他にも魅 I 力 thought 的な that キャラ said クター Chrono が勢ぞろ Trigger. いしていますのでぜひプレイしてみ He てください said ね Chrono Trigger. 次はスクエアエニックスの大人気シリーズ最新作オクトパストラベラーゼロに関する発表です Oh man. I mean, Octopath Zero will be fine, but I was like wanting some other announcement. I don't think I'm as excited for this game as I thought I was gonna be. For Octopath Zero. I'm not as excited for it, if I'm being honest, as I thought I was gonna be. I'll play it, but it'll be one of those that I just kinda when I get to it. Finally awake. If you can best me in battle, my technique shall be yours. Oh, scarlet flame, blaze bright and cleanse this sacred land. Here they come! Let me see you bleed! Go down! Blood! Wounds be healed. How's that? All the riches of the world are mine. Why, I'll even give you this dirty little town you so love, to do with as you please. Power and the fear it induces is Yeah, I love the character designs, and yeah, you're right, the art style Octopath is really good. The character design work is really good too. After losing the town, I finally understand what's truly important to me. Let's do our best to rebuild Wishvale into the place it used to be. You said it. I'm ready when you are. Fame is nothing more than pretend. Will you continue to grip the blade Not of this dude. consumed by hatred? That villain. Let the finale be. The poetic villain, not the poetic villain. Man, talk about a trope. Man. You know, the poetic, elegant villain is a trope I wish would go away for about 4 or 5 years. そしてなんと本日 Everybody から does it now. 体験版の配信を開始します Demo 体験版 today. はゲーム冒頭3時間をプレイできます First 3 hours of the 体験版でプ game. レイした内容は本編発売時に Keep your progress 引 on き the 継ぎ game が可能です releases. That's necessary 主 these 人公 days. の You キャラ gotta ク do ターメイ that. クや序盤のストーリーをお楽しみください本日はアークシステムワークスからマーベルトーコンファイティングソウルズ Okay, プロ Marvel. デューサーの山中さんアートディレクターの Yeah. 黒坂さんにお越し Figured い we た were だ gonna きまし set た up for this. お二人ともどうぞよろしくお願いいたします。お願いいたします。マーベル闘魂ファイティングソウルズはどんな思いを込めて制作されたのか、それからファンの皆さんにはどんな体験を味わってほしいと考えていらっしゃるのかお話しいただけますでしょうか。Are they going to show some more characters or 日本から anything 世界へ tonight? というキーワードを掲げて開発してまして、Well, マーベル Genesis is already shoehorned in because he already exists. 今や巨大なコンテン He ツ already だと思うんですけれど exists. も、それをですね我々日 But I'm 本 talking 人 about like が new どのように受け止め characters. て You know what I mean? I give that a 解釈して再 rest 構築して for about 日 4 or 本人ら 5 し years. くアークシステムワークスらしく出力していくかというところを非常にテーマで大きなテーマとして掲げています。その新しいマーベル日米のカルチャーが融合したマーベルというのをファンの方にぜひ楽しんでいた Man, だ they きたい better な be と思っていま careful. す。 They're going to want Disney to sell Marvel to like Madhouse or something and let anime just make Marvel. Better be careful. 12月の第1週の週末を予定しておりまして、第1回 CBT クローズドベータテストのキャラクターに加えてスパイダーマンとゴーストライダーがプレイアブルとなっております。本日はですね、 We brought you the trailer for the second closed beta test. 予告トレーラーを持ってきました。こちらをご覧ください。親愛なる隣人スパイダーマンだ。スパイダーマンだ。Road trip to hell. Dude, Ghost Rider looks sick, dude. Ghost Rider looks nuts. My God, this looks amazing. This looks so... I mean, this is a fighting game I'm going to have to get. I'm going to have to play this.
The X Mansion! Oh my god! Is that the X-Men 2000 version of the X Mansion? Or X-Men Evolution? I mean, X-Men Evolution version? Oh my god, this looks insane. いやー、ワクワクさせられましたね。 Wow, that looks insane. トレーラーに映っていたのって X マンションの Yeah, he's talking about it. 新しいステージなんでしょうか。さすがよく気づきましたね。そうですね。今回の X マンションステージ、いろいろな宝探しを楽しんでもらえるように、細かいネタだったり、ギミックだったりを Detailed lore and gimmicks in the ぜひね background. プレイしてこちら Yes. 見ていただけると嬉しいと思ってます。このステージはワンエリアだけのステージになっています。エリアが少ないので、ちょっとね内容が薄いって思う方もいるかもしれませんが、こちらバトルの進行に合わせてドラマチックに変化するような面白い仕掛けを Dramatically changes the battle ゴーストライ progresses. ダーは Okay. ダークで迫力あるキャラクターですが、 Oh my ビジュア god. ルやアニメーションをデザインする上でどんなチャレンジがありましたか。はい。 Yeah, they have the sentinels in the background, of course. まずキャラクター、すぐにゴーストライダーがいるので、そのキャラクターを誰にするかというところで、Dude, I straight up want a Ghost Rider anime now. I want a Ghost Rider anime. なぜロビー・レイエスのゴーストライダーを選ばれたんでしょうか。はい、今日の時点ではちょっと詳しくはお話できないんですけど、ストーリー的にですね、今回ちょっと若い方の、ゴーストライダーを出したいというちょっと事情がありまして、描きたかったっていう事情がありまして、今回は Yeah, man. ジョニー・ブレズ Yeah, man, he looks great. を選んだということになります。なるほど。僕も He looks great. そして声優として Yeah, Angel and Beast were in the background there. 今作がどのように広がっていくのかとても楽しみです。それでは最後に世界中のファンの皆さんに向けてメッセージをお願いします。このゲーム、皆さんのお力をもとにもっともっといいゲームにしていきたいと思っていますので、ぜひ第2回クローズドベータテストにもご参加いただきまして、皆さんが感じたこと、ご意見ご要望をですねいただければと思います。日本のアニメとアメコミが融合したマーベルの独特のアート表現を Oh, ぜひプレイ wow. して楽しんでください。 Yo, his character design looks 本日は素敵 amazing. なお話を聞かせていただきまして本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。 5 minutes. We got 5. Like that music a lot. Okay. What are we doing? Elden Ring, Night Rain, okay. They just went straight into a trailer. I was gonna give us a bunch of trailers now. I'd be fine with that. This has been jam-packed. Like, this has been jam-packed. The aftermath of the long night. I suppose it must be fate at work again. This just makes me want a really good Berserk game, man. Makes me just want a really, really good Berserk game. Just really makes me want a really good Berserk game. So it's a DLC for the DLC? Is that correct? That was new-ish. 私も早くプレイしたいゲ Play ーム these ばかり games で quite す。 soon. Oh, is that it? PS5 の5周年という節目に改めて PS5 の体験をご説明するとともにいくつかのニュースを共有します。
PS5 の体験といえばデュアルセンスワイヤレスコントローラーです。 PS5 をお買い上げいただくとすぐにアストロズプレイルームで体験いただけますが、 Still everybody at キャラクター PS5 が now. ステージを動き回る様がこれまでにない感覚でお楽しみいただけます。技術的には Man. アダプティブトリガーとハプティック So フィードバッ yeah, I guess we're not getting any more trailers. 内蔵スピーカーによって But that was a solid show, man. It was a solid showcase. There was some great stuff. There was some really. 手で感じる情報の3つが Oh, 登場され I て was 生み like, 出 there's される Cloud. 体験です。そして PS5 は But yeah, like they 目を had 見 some 張 really るよ good うな stuff. 綺麗な映像 There's some really good stuff in ス there. トレスを感じないスピーディーなゲーム進行を実現するための技術も詰め込んでいます。ネットワークを通じて進化し続ける体験、プレイステーションアップ、ファミリーアップを通じたスマホでの I'm gonna 体 wait 験な though. ど I'm gonna wait. You never know. They might drop トレンド something. やコンテンツに簡単にアクセスできます。また PS5 においては数千の PS4 向けのゲームも遊ぶことができ、過去にご購入いただいたゲーム The に Order 1886. Oh man. Should have been so much better. たくさんの方々にリビ The ングルーム Order の should have 大 been きな so テレビ much で better. PS5 をお使いいただいておりますが、プレイステーションポー Nah, I タル didn't play リモートプレイヤー Elden を Ring. 通じてリビングルームを超えて PS5 を楽しめるようなご提案も I do want one of these portals. I've heard mixed reviews on how well they play, how well they operate. 米国で発売することを I've heard some mixed stuff. 鮮やかな映像に加え、デュアルセンスワイヤレスコントローラーを充電できるフックも搭載しています。先日発表しましたパルスエレベートワイヤレススピーカーとともにデスクトップ環境でも But PS5 を存分 the にお楽 Marvel しみくだ stuff さい。 looked great. Octopath demo dropping today is pretty cool. どこでどのように楽しむかの選択肢を今後も広げてまいります。最後に That thing ain't that big. PS5 の5周年を記念して日本国内の皆さんに特別なご For 案 the 内 Japan があり market. ます。日本アカウント日本語専用の PS5 をご用意します。本モデルは希望小売価 PS5 格 digital provides 税 strong 込み values 55,000 円 for と okay お for the 求めに Japan なりやすい market. PS5 デジタルエディションです。日本でより多くのプレイヤーの皆さんに Oh, they're I そして see what 素 they're 晴らしいゲームをお doing. 楽しみいただきたいと思っております。 I was like, why are they going so hard on selling hardware and peripherals here at the end? But it was because they're trying to sell it to the people in Japan, trying to get more Japanese people to buy a PlayStation. Wow, I thought PlayStation was doing okay in Japan. Well, there it is. What do y'all think? There it was. I wouldn't say there's a whole lot to talk about. It showed some cool stuff. Definitely from like the side-scroller, Metroidvania type games and stuff. Interesting things, you know, fun stuff coming from the Japanese market. But you know, just kind of that game right there looks awesome. The Witch and the Curse, or whatever it's called. A few other games that were really cool. But yeah, at the end of the day, I would say there's not a whole lot to talk about. Like just some really cool looking stuff that when it comes out, it'll be fun to play. 今日ご紹介した全てのゲームには作品ごとに異なる魅力がたくさん詰め込まれています。時には仲間と一緒に、時には一人でじっくりと。 I like this guy a lot. プレイステーションにはあらゆる遊び方があります。この番組が皆さんの次の冒険のきっかけになれば嬉しいです。それではまたお会いしましょう。ありがとうございました。 Yeah, that guy had like a fun vibe, fun energy to him. So, but yet, I'd say from all those things, that Dragon Quest VII reimagined is really cool looking. There's some other indie-ish kind of stuff in there that I thought was cool looking, but other than that, you know, it's kind of standard stuff. The one thing I will take away from this is that I loved the pacing. Like the pacing was god tier. Like this is how all these need to be paced from now on. No BS, no unnecessary fluff. That is what it needs to be from now on. So yeah, I hope that they take notes from this, because this is how you do these. This is exactly how you do these. And this is what I've been begging for State of Play to do, just to show a bunch of stuff.
Have some spots where people come in and talk about their game, but don't do a 10-minute fluff piece in the middle. Like, if you're doing a showcase for just a certain game, that's fine. But to do a state of play and just show a bunch of, have a fluff piece right in the middle for 10 minutes, it kills the flow, takes you out of it. It's just no good. You can't do that. And I'm glad they seem to be figuring it out. So, seem to be figuring it out. But I don't know. What did you all think? What would you rate this state of play, chat? What would you rate it? No fluff, straight to the point. Exactly, Jesse. The Witch and the Curse game looks really cool. Looks very good. They actually made like a mini feature of it. I thought that was cool. I think they got high hopes for that one. One Winged Angel. I've not played Elden Ring. Just haven't done it. Haven't had time. I know it's going to be an undertaking. It was another one of those games that everybody was like, you got to play it. I'm like, do I? Do I? I did play a little bit of it. I haven't like sat down. I've got the first one, like not the Night Rain. I don't have Night Rain. I've got Elden Ring. I played a little bit of it. It just made me want to play Berserk. It made me want a Berserk game. It's the same thing that the Demon Souls remake did for me. I was like, man, I just really want a Berserk game. Definitely better than the last one, Nelson. 7.5 out of 10. I give it a 7 out of 10. 7 out of 10 is not bad. It's a passing grade. I give it a 7 out of 10. There were no like oh my god, like blow me away games. Okay, I've been looking forward to a lot of the stuff they've shown. You know, like I'm looking forward to Fatal Frame remake. I'm looking forward to Tokon, Marvel Tokon. I'm looking forward to Dragon Quest VII. A lot of other games in there. The Blaze Blue game looked really cool. Not gonna lie. Looked like a Strider on steroids. And the Witch game, of course. The Game Awards will be what the Game Awards always is, right? The Game Awards will be a lot of fluff pieces, a lot of them pushing what they want you to buy in 2026, and doubling down on the things they liked in 2025. I hope it's more streamlined. We don't need celebrity, like, get rid of that celebrity cameo stuff. We don't need the Muppets up there eating 5 minutes. We don't need all that stuff. It needs to just move. You need to get the show moving. And I'm glad a lot of you all caught that thing about the Game Awards today. Like, I told you all, that was Game Awards Inc.'s whole plan this whole time. They want to get on a streaming service. They want to have people pay to watch their show. It won't be there in 2026, I don't think, but 2027, I almost guarantee you they're going to be like moving into the area of like it's going to be blocked behind some kind of streaming service. You're going to have to pay to watch it or something like that. It won't be free on YouTube anymore, I don't think. And Twitter and Twitch and all that other kind of stuff. What are your thoughts on the marketing for Kingdom Hearts 4 dropping 1 trailer and 7 screenshots in almost 4 years? We've talked about that a lot lately, Khaled. It's a victim of Square's current restructuring right now. Not this guy again, the effeminate villain guy there. Yeah, that was real. That's real every year because Jeff Keighley loves Muppets and he loves Nojima. So those two things will definitely be at the Game Awards. But yeah, Kingdom Hearts 4 is just a victim of the restructuring at Square Enix right now. They're still working on it, I'm sure. I didn't think we would see it today. I thought there might be a chance we could see Final Fantasy VII Part 3, but, you know, kind of makes sense they didn't because, you know, I feel like they would drop that during like an English language. Not to say anything, they're biased one way or the other, but I feel like this being a Japanese showcase, this wasn't going to get the eyes that like a Western PlayStation State of Play would, right? It just won't
because it doesn't have the bigger audience. We love Japanese games, role-playing games especially, but other stuff here on this channel, but you know, a lot of people aren't into that kind of stuff. So if State of Play comes out and says, hey, 30-minute State of Play focusing on our American devs and stuff like that, well, that's the bigger market. Like, people are going to tune in for that. So I could see them dropping a Final Fantasy VII thing there. But other than that, over under 1.5 cringe moments from the show. I'm going to take the over on that. I'm going to take the over. Yeah. Well, that's why they put him up there every year, right? They know putting him up there, they're going to have, like, all those weird, wild, like, clip moments. You know, the viral moments. That's what they're going for with these things. Yep. It was really good. Enjoyed than I have with other showcases. Yeah, absolutely. I agree, Shadow Star. Yeah. Well, that's the thing. Is like, I hope Game Awards is more streamlined this year. They've just made the big announcement about, you know, it's going to be streaming on Amazon Prime. You know, I called that a few months ago. That I thought it'd be 2026 though. I didn't think it would be this year. They'd have a deal done, but they've already got it done. So I think 2026, you're going to see like even more hardcore, like, hey, it's streaming on this. It's streaming on this service. They're going to really try to push everybody in that direction. Summer Games Fest. I bet the deal with Game Awards Inc. I bet Amazon Prime's going to be streaming Summer Games Fest too. I bet it's I wouldn't be surprised if it was a 1-year deal with Amazon Prime that they've got, and that's where they're going. That's where they're going. So I'm really be interesting to see. Oh, we got Psylocke and Iceman in the background too. I just saw that. But yeah, it'll be interesting to see where things go and how it shakes out with that. Let's see. You've been replaying the Resident Evil games in anticipation for Requiem. What would you say you're looking most forward to in the upcoming Resident Evil game? You know, I wasn't super hyped for the game because they kept showing the same. Well, I've covered it here on the channel if you've watched my stuff. They just kept showing the same demo over and over again. I don't think that monster is particularly scary. I don't think that opening demo thing is particularly scary. But I'm looking forward to, if that's Spencer or not, what they're doing with the villain. I'm looking forward most to that. See what the next evolution of the virus or the problem is with Resident Evil. I'm looking forward to finding out what the next evolution of the issues there are. And what's the next antagonistic thing? Is Umbrella gonna become a thing again? An Umbrella type thing? What's the next thing? So that's what I'm looking forward to most. I don't even care who the characters are, to be real with you, like, because Grace is going to be featured and everybody's excited about maybe getting Leon, but he's going to have a Chris Redfield role, just very in the background. They've got to nail the Grace character. She's got to be great. She's got to be one of the next great Resident Evil characters, because if she's not, it's a flop. So, but we'll see. We'll see. But I'm looking forward to exploring Raccoon City, man. Like the ruins of Raccoon City. So, we'll see. But anyway, I'm going to hop off here. I'll be back on later on, 10 o'clock tonight for Tuesday Night Kaufman Night. You all make sure to tune in, subscribe to the channel. If you're new around here, throw a like on the video. Help everybody find this stream later on. And until 10 o'clock, 4 hours. You all have a great night. Be safe, be good to each other, keep rocking. And I will see you all at 10 o'clock in 4 hours right here on the channel. We'll talk more about this. We got some other things to talk about tonight. We will get into it. You all have a good one. Take care.